Alright ke mbukeli Imikhulu Productions, siselapha eKhayelitsha Rugby Stadium, nalapho ke sizobhiyozela uMaskandi Festival, nalapho kugcwele bonke abantu, akho nto ingokoyo, kuhlanjiwe kuyinto yonke. By the way, igama lam mna ndinguLebo from Imikhulu Productions. Ndihamba nogxa wam apha ecala kwam. Ndifuna anizobele umfanekiso ngqondweni uba kwenzeka ntoni namhlanje. Mna ndifuna uthetha, makuthethe yena. Yeah. Alright, mandithathe lithuba ke nam ndizibulisele kubalandeli nakubathandi ke beMikhulu Production. Elam igama ke ndinguSidumza Sidururu, iClever Baru yaseDutywa. Qhabaqhaba nje ujonga nje wena Bra Lebza. Emntwini engekhoyo ke bethunana ke apha kumnandi. Abantu bahle gayizini, abantu bahle kangoba ungagqiba uthi wena seyiSoweto derby namhlanje, because ngapha abantu beChiefs nabo bakhona, bakhona nabebhakabhaka ngapha ngakhona. Kangoba nje bebekutshiwo ke, bebekhe batsho ke nabanye abantu bathi into eza kwenzeka ngoku le umaskandi ngoku ngowona mculo ngoku odibanisa abantu abatsha nabadala, because ndithi ndojonga ulutsha lukhona, abantu abadala bakhona, konwatyiwe nje, abantu banxibe kakuhle gayizini, abantu banxibe kakuhle, bakhona banxibe isintu, bakhona ke nabazinxibele casual, so ndizama ukuthi konwatyiwe, kumnandi kuyiloo nto. Before singene ngaphakathi, ndifuna nje uba nihluvise noba zii-artist eziyi-two ezizobe zilapha, just two nje, emveni kwako singene ngaphakathi. Yes. Artist ke zabe zilapha ke bethunane ke siyayazi kakhulu ke, artist ethandwa kakhulu apha eNtshona Koloni ke, umphathi wehlelo, andikwazi, ndifuna uqala ngaye, umphathi wehlelo uzabe elapha ke bethunana ke, esize ke nengoma ke entsha sande kuyireleasa ethi Umjolo, kangakuba abanye abantu mhlawumbe bengekayiva nabengekayiboni naxa eperforma, lithuba labo into yokuba ngaba ngoku bangakwazi ukuzoyi-experience. Phathi wehlelo uzabe ke elapha ke bethunana ke. Tornado naye ke uzabe khona ke, ngomnye wee-artist ke ezinkulu zikamaskandi zalapha eNtshona Koloni. Wena mntu ungekhoyo, walala wasala wavuka waza apha wafreestana. Thina abantu bakho ke guys ke sizawungena ngaphakathi, masingene ngaphakathi ke sibone uba kwenzeka ntoni na.